huzurlu tüm hızıyla devam ediyor. Çocuğuma ne yedireyim, ne yaparsam yapayım bir türlü yemiyor bu çocuk diyenler, bir de üstüne üstlük hönk hönk öksürüyor çocuğum, ne yapıyor diyenler lütfen bizi izlemeye devam etsinler. Çünkü bu konunun uzmanı şimdi bu stüdyoda, çok kıymetli bir hekimi ağırlıyoruz. Çocuk sağlığı, astım ve alerji uzmanı Profesör Doktor Yonca Tabak bizimle. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim. Siz nasılsınız? Çok iyiyiz hocam. Çocuklar neden bu kadar çok öksürüyorlar? Kapınızı çalan çocuğum öksürüyor diye herhalde anne babanın sayısı çoktur diye düşünüyorum. Aynen, gün geçtikçe artan sıklıkta kronik öksürük diyelim. Her öksürük değil ama kronik öksürük Yani bize en çok süren başvuruyor. öksürükler Evet, mi bir hocam? türlü geçmeyen, tekrarlayan, kriz şeklinde sabaha karşı çocuğu uyandıran, yani çocuğun hayat kalitesini bozan öksürük bize geliyor. Çünkü aslında biliyor ki herkes bunca zamandır hani bir takım bilgilendirme çalışmalarıyla kronik öksürüğün altında alerji aramak lazım. Ve çocuklarda da alerji çok fazla, gün geçtikçe de artıyor. Biz de bu